Kulumbaikha, joto rangsani takuktai bukuk sorokno, ang norongni kok SANAI entertainment YouTube channel, tini bon norong bage haino hai belai nakuma korok tuwi phaika, norok o video no full and semi paithak jara, ekdom skip khaya ui nainen bage saitok laidi, tai video no skip rok khlai rok tari bai jadi. Tai tomong norok o channel no subscribe khlai ko hingke ba norok subscribe kaisa khairi bai jadi, tai video no nai tok ba like kaisa rui ribai jadi. Nge faidi tini ni o video ni topic ni bukakose thanglayana. Hingke yang tini norong bagi o video tui family tini ni o video ni topic ngka Tiprasa rokni future tamo wngnai. Hoito norok video ni title thumbnail o nugui rokno norok baksa rok saiman maikena. Hingke obono khabani takuk tei bukuk song Tiprasa rokni future tamo wngnai. Ang tini tamni bagay o topic no tuwi phaika haike ba o kokrok no tuwi phaika hingke baksa hoito bukhawo bujimaya ba sawimanya tamni bagay o kokrok tuwi phaika tamni bagay o topic rok sanami tuwi phaika antujui nang nuya rok ni phano baksa ni khawo question asai tongmanu. Please norok kahamke tini ni o topic ni jeta kok tuwi phemeni omorong no clear khai kaham ke serai khai bujiui nahanani khlai baidi. Number 1 ke omose tahotai buksang. Ekdigi number 1 digi sing nahana ke sini Tiprasa rokni bisingko superstar tei orchestra ni bisingtui sini Tiprasa rokni bisingko gobang mano tabuk podre pod nglai tongo ha abot norok jon saimano superstar tei orchestra sini Tiprasa rokni bisingo tabuk khlaijagui tongmani o superstar haike ba orchestra ni bisingtui sini Tiprasa rok bom haingui tini live haike ba Thinang swnamjagui tong haike ba nos tongui tong obosai ek number hongkai khabani tahotai buksang. 2 number hingke sing nahari naikha hingke sini Tiprasa rokni bisingo bihik bwsai khalaimani abo kaisa sini Tiprasa rokni bisingo bihik bwsai khalaimani bisingtui sini bukung bara rokni bisingo gobang mano tabuk podre pod nglai tongo tei o bihik bwsai khalaimani bisingtui sini baksa ni Tiprasa rokni future haike ba life nosto ongui tongo. Haidiba 3 number hingke chuak nungui buthalaimani. 3 number digi sing nahana hingke chuak nungui buthalaimani norok uskango no khnakana tako khoroksa nokong kaisani da angkha chuak nunglamani bisingtui buthalaimani norok bo news rokno kahamke no khnabai khena. Ngnaidi 3 number digi nahana hingke sini Tiprasa rokni future ro chuak nungui buthalaimani. Haidiba hingke 4 number digi sing nahalna hingke political situation belai kheno hamya sini Tiprasa rokni future ro. Hingke o 4ta point no tuino ang tini norokno kisisa o video bisingtui share khlainai tei kaham hamya kok SANAI. Naidi khapani takuk tei bukusong sini Tiprasa bukung baran bisingko superstar haike ba orchestra ni bisingtibo sini Tiprasa rokni live nosto ongui tongo tei baksa ni lekhapora angthung ba tomong samong thung gobang mano tabuk sitra lai tongo. Abo kaisa sini Tiprasa rokni bisingtui tabuk khoti ngui tongo tei plus sini bobishot ekdom hamyangui thangui tongo. 4 number 2 number sing nahana hingke bihik bwsai khalaimani oboto sing uram no sing nugui tongo ba saimani tongo sini Tiprasa rokni bisingo bihik bwsai khalaimani sini Tiprasa rokni future ro om haini bisingtui baksa ni future nosto ongui tongo tei baksa ni life ekdom kamawi thangui tongo. Hingke 4 number
chuak nagai buthalai naidi sin Tiprasa rokni future bo bahai tini nglai tong chuak ni bisingtwi bo tini bothalai tongo ha Tiprasa ni life Thinang nos tongoi tongo tei kaisa जों last o जों nahari naikhe hingke political ni bisingtwi bo sini Tiprasa rokni bebak no tini tamhnai nahari naikhe hingke जों mungsa kaham bo thang soginani kunu phano nuhurya norok khana bakhana joto MLA rok tabok resign inan bagui omahai kwbangma ufla kafla haikeba kwbangma legal lagai nglai tonglaimani hingke naidi sini Tiprasa rokni bisingo tini superstar or guest star rokni bisingtwi bo tini sini Tiprasa rokni Thinang haikeba future nos tongoi tongo hingke bihik bwsai khalaimani khilaimani bisingtwi bo sini Tiprasa rokni life haikeba Thinang nos tongoi tongo hingke tei chuak nagui wala laiui bothalai oboni bisingtwi bo sini Tiprasa rokni life nos tongoi tongo hingke tei kaisa political ni bisingtwi bo sini Tiprasa rokni kunu mungsa phano manthai haikeba kunu mungsa phano kaham lama nuhuya hingke sini Tiprasa rokni future tamo wngnai khabani takhoktai buksong norokno comment khlaiui sahorjabaidi sini Tiprasa rokni future tamo wngnai hingke obono ang tini sanammuchungo bidoni bisingtwi sini Tiprasa rokni future haikeba Thinang belai kheno hamya belai kheno sitranai tei belai kheno जों Emang hamya nuhuri tongo takhoktai buksong political ni bisingtwi bo tabuk naidi manthai manyangui tongo ha tini bubagrano tini sak tangya tini rina hino riya tini thokiui kuchuk sakani borok tini chekelekoi tongo hingke naidi sini Tiprasa rokni Thinang bahaingnai obono jotono जों uansuk tai khlaio tei जों jotono kaham ke sawi manani nangnai khaboni takhoktai buksong phiaba जों baksa no जों nugo kunu uansuklaiya kunu saimalaiya jani muchungtwi ja jani tongtwi ja omahai kwbangma sini bukung barani bisingo tabuk omhaino kwbangma nglai tongo baksa bo tongthoklaio ha superstar hinui baksa bo chuak nangui jurang waijalaio baksa bo bihik bwsai twi bidesh khalaio kwbangma tini omahai legal lagai wngui sini bukung barani bisingo chapjakya tei thumsa khaijakya tei swnamjakya wngui legal lagai wngui tongkha hingke o kokrokno twi tei oborokno saimanani bagui se tini ang norokni bagui o topic no tubui phaio khaboni takhoktai buksong norok kaham ke bujiui nahanani khaidi tini ang o topic tui phaimani abo sini Thinango haikeba sini future life bo abo wngui je tong haikeba mane wngnani da thangtong da tamo wngnani thangtong norok bo kaham kai o kisa misa ani o kok samani bisingtwi no norok bo cherui sukrubui norok bo uansugui nahanani khlaidi takhoktai buksong kwbangma legal lagai tongo sini bisingo haidiba tini superstar ni bisingtwi bo legal lagai tongo bihik bwsai khalaimani bisingtwi bo sini Tiprasa ni bisingo legal lagai tongo hingkai chuak nagui bwthalaimani oboni bisingtwi bo legal lagai tongo tei political ni faisingtwi nahari naikhe bo political ni faisingtwi bo legal lagai ha kunu kok baksa kwrwi kunu yapri baksa kwrwi kunu thansa kwrwi jotono jani lama ja jotono jani muchungtwi omahaike samung khlalai tongo hingkai aboni bagui no sini bwskangni future tamo wngnai kaham dangnai na hamya dangnai abo norokno o bidoni comment box o comment khai swi sahonani ta paukbaijadi khaboni takhoktai buksong hingkai tini ang amsuk bidulo riglak takhoktai buksong norok o kisisa kokbai no norok kaham ke tebo tabul khai uansugui norok bujiui uansugui nahanadi khlaidi hingkai tini video oro nang mothak sinai khaboni takhoktai buksong o kok thaisa thainwi satani o joton thani o chaya chuya tongkhai norok ano nakarjabaidi ang norokno nakar sano tei norok o bidoni bisingtwi kaisa kainwi bujimarok ba saimanmarok tongkha hingkeba ano o bidoni comment box o comment khaiui sahorbainani tapokdi tei haino norok bai kotal video o malai phisiwano
যতন কাহাম করুন সুস্থ তমাইজাদি Tiprasa ayulak thung jotono no khulum baikha.